Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, kɛn kɔn ruac mɛ kɛn kɔn liŋ, dee jiök ɛn ɣöö kua subscribe, kiɛ kua jɛ nyuak kɛ naath thi̱n kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ruac mi ca lat kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wee duŋ nɔn tɛmɛ ca jɛ kulɛ nyuak kɛ mi lat kɛ jɛ. Pastor Catholic ëë ci dhɔl da̱ŋ rɛw cɛ kɛ kɔr kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw ca jɛ yiɛn ɛn tɛmɛ kɛ run ti cop kɛ 14, ca jɛ yiɛn ɛn tɛmɛ ɛ kumɛ South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ riɛk kɛ mɔ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn dan banɛ liŋ. Bi cu liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca jɛ luk kɛ jɛ mɛn cɛ lat mi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ci ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛl, bi ji̱th bi pal piny dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ɛmɛ bi jɛ kula liŋi ɛ gɔaa. Ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ wä la̱t kɛ jɛ. Ɛn ruac jɛn ca lat nɛɛni, ca lat ni ɣöö ca wut ëë ci dhɔl, cɛ kɛ ka̱p piny, kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl, ca jɛ yiɛn kɛ run ti cop kɛ 14 tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tɛmɛ ca jɛ lath luaak yieenä kiɛ kä thi̱ji̱n kɛ mɛn jiääk ɛn cɛ lat, kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ pastor kiɛ bo̱th luaak Kuɔth kiɛ priest, rɛy luaak Kuɔth kä Catholic Church, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ ŋuɔ̱t in kɔn tin te rɛy Baibol ɛ ca guic ɛn ɣöö mɛn cɛ lat ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca jɛ dee pɛli kä kɛ jɛ, kumɛ South Sudan, kiɛ luaak Kuɔth. Ɛn wut ɛn ci dhɔl cɛ kɛ tua̱a̱c kiɛ wut ɛn ci dhɔl cɛ kɛ kɔr, jɛn tëëkɛ run ti 38, ala run tɔ̱ kɛ run dɛɛp kädɛ, 38, kɛ run tin ca dapɛ ɛ man kɛnɛ gua̱n. Ca jek ɛn ɣöö cɛ ŋuɔ̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ tut rɛy luaak Kuɔth kä Catholic, kä jɛn bo̱o̱th luaak Kuɔth ɛn di̱t ni jɛn, rɛy wec kä South Sudan. Jɛn puɔ̱nydɛ ci South Sudanese kiɛ ci Junub, jɛn nöŋ jɛ wec dɔ̱diɛn, nɔ. Kɛn dhɔl tin kɔn in jɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ, dhol kɛl tëëkɛ run 11, kä dhol dɔ̱diɛn tëëkɛ run 13, lo̱ kɛn kɛ dhɔl itiɛn ilɔ̱ŋ ti kuec kɛ ŋu. Jɛn ɛ wa la ka cɔɔlɛ bi dhɔl bi kɛn luaak Kuɔth bi kɛn ɛ wee yiɛc, kiɛ kɛn la do̱th jɔkɔni ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö rɛy luaak Kuɔth, la go̱rkɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ gar bi te rɛy luaak Kuɔth, bi luaak Kuɔth bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ cieŋ Kuɔth inɔnɔ. Duundɛ wut ɛmɛ cɛ gaat ti cɛ kɛp kɛ ɣöö jɛn bɛ ka tɔ̱ɔ̱cɛ. Wa cɛ jɛ pay tuk ɛn ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ kɔr kiɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ rɛy luaak Kuɔth. Kɛn gaat dhɔli ci mɔ a gaat gua̱a̱r nyiɛt. Wa jɛn ca jɛ bi̱m kɛ gua̱a̱th bɛr, ram mɛn da̱a̱n tekɛ gaat, tekɛ dämani tin kɔn tin ca ka̱n jɛn wut ɛmɔ, wut luaak Kuɔth ɛmɔ. Ɛn gua̱th da̱a̱n tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n, jɛn ɛ luaak Kuɔth mi cɔal kɛ Saint Theresa Parish. Ɛn Saint Theresa Parish jɛn wec mi te kä wec ja̱a̱ni, jɛn gua̱th da̱a̱n te thi̱n kä Northern Bahr el Ghazal, jɛn gua̱th da̱a̱n ti luaak Kuɔth mi te thi̱n lo̱ jɛn kɛl, kiɛ luaak Kuɔth kɛl kä ji̱ Catholic Church tin kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛn tekɛ ram da̱a̱n la bo̱o̱th luaak Kuɔth ɛn ci tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔɔlɔni. Lat ji̱ luaak Kuɔth diɛn ɛnɛnɛ. Ji̱ luaak Kuɔth diɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ jɛn wut da̱a̱n ci mi jiäk lat. Ɛ kɛn mɛn ca lat ɛ bo̱o̱th diɛn kiɛ bo̱o̱th Catholic. Ɛ kɛn ciɛ duer. Ɛ kɛn thilɛ duer mi cɛ lat. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ciɛ jiäk thi̱n. Kɛn mɛn ca lat ɛ bo̱o̱th ka̱n lat cak kɛn jɛ kä ci kɛn lat nɔnɔ. Lo̱ ku kɛn ɛ defend. Kɛn ɛmɛ ci ɛn ciaŋ nhiam lo̱ bi kɛn ɛ lat. Kɛn ɛ walɛ kɛn a lɛn ciaŋ. Kɛ ɣöö kɛn wa jɛn latdiɛn. Ka go̱ny kɛn tämɛ, kɛn mɛn ca yiɛn bo̱o̱th palä nɔmɔ, la bo̱o̱th palä Catholic mɛn ci dhɔl cɛ kɛ kɔr, kɛn ciɛ thuɔ̱k, kɛn bikɛ wee wä nhiam inɔnɔ, kɛ ŋuɔ̱tkiɛn in kɔn in tekɛ kɛ kɛn ji̱ Catholic. Kɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi la ŋa̱c kɛn ciaŋ la ji̱ Catholic a la̱t, la kɛn ɛ tɔ̱c, kɛn i̱ ti kɔn in dhɔl, tin kec kɛ ŋu. Bi kɛn gaat bi kɛn ka̱n gɔ̱r kɛn kɛ, kä mɛn bi kɛn lɛt kä kɛ yɔ, ɛ mi jiɛk. Duundɛ ɣöö ca ja̱ ŋa̱c kɛ ko̱ thil ram la gua̱th da̱a̱n ti gaat ti kɛ thi̱n. Kɛ lɛ kɛn gaat la kɛn ka threaten, ci ɣöö dɔ̱ŋ di kɛn gaat jiök ɛn ɣöö ba ji̱ näk kiɛ ba ji̱ moc kɛ riɛk. Nɔmɔ ɛ kɛl mi la kɛn a lɛt kɛn i̱ ti kɔn ti la ji̱ Catholic la bo̱o̱thkiɛn. Kɔ lɛt kɛn kɛ piny, ca ji̱ kulɛ ŋa̱c. Duŋni ɣöö ram ɛmɛ mɛn kɛp ram da̱a̱n la bo̱o̱th pal kɛ Catholic ɛmɛ rɛy wecin wi̱ni. Jɛn ram kɛl mi ci nɛn kɛ gua̱a̱th bɛr ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la dämani kɛ la̱t kɛ kɛ jiäk. Tua̱a̱c kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn tɔ̱ɔ̱c wut ɛmɔ kɛ, kɛ ɣöö la ka mocɛ kɛ yio̱w ɛn ɛmɔ. Cu wut ɛmɔ cu wä kä cu bi̱m ɛmɛth mɛn mëë cɛ kɛ jek kɛ jɛn kɔr gua̱th ëëdan. Kɛ ɣöö ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk ni kɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024 ɛmɛ jɛn gua̱th ëëdan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Mëë ca jɛ ka̱p thi̱n, kä cua police cua cu cɔl, kä cua wut ɛmɔ cua cu kɛp. Ɛn tɛmɛ ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn kɛ run 14 rɛy wec kä South Sudan kɛ duerɛ da̱a̱n cɛ la̱t. Duŋni ɣöö ŋot ji̱ Catholic Church kiɛ congregation da̱a̱n tëë thi̱n, ɛ kɛn ni mɛn ca lat wut ɛmɔ kɛn ɛ kɔn ŋa̱c kɛ kui̱c ɛmɔ, bi nɛ luny, ko cak ni jɛ kɛ, ɛ kɛn ni ciɛ thuɔk ɛn ɛmɔ kä ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ evidence ti nyuɔthɛ. Ɛ kɛn ni bi nɛ ruac kɛ doctor kiɛ doctor da̱a̱n ɛ ci nyiŋ mëë ci kɛ thɛm, kɔ ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö mi cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl kiɛ kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c, kɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee tin kɔn tin ci wä rɛy dhɔl dee kɛ ciɛk, Mi ɛ thuɔ̱k puc ɛn ɣöö ci wut ɛmɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl ɛ wa kɛn doctor kɛn ɛ ben kɛ ɣöö dee na kul ka̱m result i̱ ca cu yiɛn ɛ jɛn wut ɛmɔ kä ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö mɛn cɛ la̱t ɛ mi jiääk. Duŋni ɣöö tëk ni kɔ̱kiɛn ti lo̱kɛ kɛ ɣöö lo̱kɛ ni ɣöö ba jɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mɛn ca la̱t ɛ kɛn ni ramdan la bo̱th pal kɛ kä Catholic. Go̱r kɛn ɣöö tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛnɛ kiɛ bikɛ nɛy ti kɔn ti la jɛ̈cni kiɛ nɛy kɔn lat kɛ luɔ̱k bi kɛn kɛ gup. Kɛ ɣöö ca jɛ bi kulɛ liŋ agɔaa kiɛ ca jɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ci kɛn lat i̱ mi jiääk. Ɛnɔ nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛnɔ ti rɛy wec kä Juba bä kä East, kä Equatoria kiɛ gua̱n thok ŋuan tëë thi̱n. Ɛn ɣöö bi ji̱ Catholic bi kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi kɛn la̱t kɛn nɛy kɔn lat mi jiääk la ya lät tin kɔn tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl. Kɛ nɛy ti kɔn bi wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Nɛy ti kɔn la ji̱ Catholic. A jɛn mi guiɛn ɛn ɣöö kɛn tekɛ ni kɛ wuni ti ci tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn kä la kɛn a go̱r tɔ̱ɔ̱c kɛn kɛ dhɔl. Nɔmɔ ɛ ri kɛl mi di̱i̱t mi ca guic ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ kä Catholic Church ɣöö dee kɛn a lät. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal, bye bye.